Объектив. Сағат 19:00. Әр сенбі. Оңтүстік арнасында. Бір емес, бірнеше рет өзгеріп, қабылданған мемлекеттік бағдарламалардың жұмыссыздықты жоюда нәтижесі бар ма? Оңтүстіктен солтүстікке аттанған көштің жағдайы қандай? Кім, немен айналысып жүр? Өзгенің арбауына түсіп, айына 6 рет алданса да, құл базарға байланғандар кім? Сүрлімді жүріп ақ, сол ортаға сіңіп, тез тіл табысқан тілшіміз өзіне қандай жұмыс тапты? Ащы сұрақтың жауабы осы аптада.